Hello viewers, راځئ چې زده کړو 100 English opposite words in Pashto. Word دی زموږ سره add. Add means اضافه کول. د دې opposite word دی subtract. Subtract تخفیف کول، منفي کول. بل word دی زموږ سره above. Above means پورته. Opposite word دی below means لاندې. Cool means یخ. Warm means ګرم. word دی light. Light means رڼا. Dark. Dark means تیاره. Cold. Cold means ساړه یا یخ. Opposite word دی hot. ګرم. Empty. Empty means خالی. Full means ډک. Dry. Dry means وچ. Wet لوند. Early. Early means زر یا وختي. Late means ناوخته. Late ناوخته. Back. word دی back معنی ده شاته. Opposite word دی front مخکې. Always. Always تل. تل. Never هیڅ کله نه. Alone means یوازې. Together means په ګډه یوځای. All means ټول. None هیڅ نه. None هیڅ نه. All ټول. None هیڅ نه. word دی push. دیکه ورکول، ټیله ورکول یا ټیله کول. pull means کشول. question. question means پوښتنه کول، سوال کول. answer ځواب یا جواب ورکول. sit ناست. stand ولاړ. happy. happy means خوشاله. sad. sad means خپه. word دی enter. enter means ننوتل. exit means وتون. over. over means د پاسه. under means لاندې. part means برخه. برخه. whole means ټول. play means لوبه وکړه یا لوبه. work کار. work کار. public عامه خلق. public. private شخصي. pact. pact حقیقت. paction افسانه. open کولاو یا خلاص. open. close means تړل. تړل. close. near. near means نزدې. far. far means لرې. near means نزدې.